Y si te dijera que ni Stevie Wonder, ni Bruce Springsteen, ni Rocío Dúrcal ganaron jamás un Grammy con sus mejores canciones. Sí, efectivamente, así de jodida está la cosa. Porque en el mundo real, los premios no siempre se los lleva el talento. Se los lleva el algoritmo, el marketing y el más piojo del show. Pero aquí en la música de tu vida, eso no pasa. Aquí premiamos con el corazón, con la nostalgia y con un poquito de sarcasmo, porque se vale. No se despeguen, comenzamos. I took my love and I took it down. Blue jean baby, LA lay down. En la vida conocí mujer igual a la flaca. Esto no puede ser no más que una canción. Atención, melómanos de alta alcurnia y guardianes de música con alma. Si has llegado hasta aquí es porque, como yo, sabes que no todo lo que suena es música y no todo lo que vibra merece aplausos. Este canal es un oasis en un desierto de autotune y letras recicladas, pero mantenerlo requiere algo más que pasión. Se necesita apoyo y no precisamente moral. Conviértete en miembro de este canal, deja un super gracias o un donativo y asegúrate que este espacio siga existiendo para burlar a las nuevas joyas musicales. Si no lo haces por mí, hazlo por tu dignidad auditiva. Porque si no rescatamos esto juntos, ¿quién lo va a hacer? ¿Bad Bunny? ¿La banda MS? No me hagan reír, por favor. Apoya ahora y salva la buena música. Un peso a la vez. Gracias. Hoy te traigo un playlist con 10 canciones que deberían tener su Grammy enmarcado y colgado en el cielo de la música, pero que por alguna razón, probablemente estúpida, jamás lo ganaron. Algunas ni siquiera fueron nominadas, pero todas tienen algo que les falta a muchos ganadores de hoy: alma, clase y sí, calidad musical, cabrón, la neta. Así que si estás harto de premios que parecen rifas y tú también crees que Despacito no debería estar en la misma vitrina que Stevie Wonder, este es tu video. Vamos a darle su verdadero premio a estas 10 rolas, un lugar en ese altar sonoro. Vámonos con el primer tema de este playlist de canciones que debieron haber ganado un Grammy. Antes de que te cuente sobre esta rola, te aviso. Bruce Springsteen tenía más energía que cualquier influencer con pre-workout. Este cabrón podía llenar estadios, romper guitarras y hacerte llorar con una sola canción. Todo en el mismo concierto. Y aún así, su mayor éxito comercial, Dancing in the Dark, se fue con las manos vacías en los Grammy. El colmo, perdió ante Tina Turner. Y sí, la amamos, pero a Bruce Springsteen no se le ignora, cabrones. La canción salió en 1984, parte del disco Born in the USA, y fue un mega madrazo. Llegó al número 2 en el Billboard y fue número 1 en medio planeta, con ese riff de teclado ochentero y ese ritmo que te hace mover las nalgas, aunque estés deprimido. La rola hablaba de frustración, de sentirse vacío en medio del ruido, y lo hizo con un beat que se te quede en la cabeza todo el chingado día. Pero claro, los Grammy preferían buenas intenciones que buenas canciones. Esto, la neta, no es una canción, es una terapia ochentera con sintetizador. Y si eso no merece un Grammy, yo no sé qué chingados si lo merezca, la neta. Bueno, si te está gustando este programa, recuerda, suscríbete, dale like, comparte. En fin,
haz lo que tengas que hacer. Vámonos con el siguiente tema de este playlist de canciones que debieron haber ganado el Grammy. Se proyecta la vida, mariposa tecnicolor. Fito Páez no canta, te desarma el alma con una melodía y luego te la vuelve a armar con poesía. Este argentino loco y brillante lanzó Mariposas Technicolor en 1994 dentro de su disco Circo Beat. Y aunque no ganó ningún Grammy, la rola se convirtió en un himno para toda Latinoamérica. Porque claro, no hay mejor forma de perder en los premios que ser demasiado inteligente para los chingados jueces. La canción mezcla pop, tango y letras que suenan como si Borges se hubiera puesto pedo con Charly García. Yo te conozco de antes, desde antes del ayer, perdón. Dame una servilleta que me voy a poner a llorar. Fue un éxito rotundo en México, España y obviamente en Argentina, pero nunca fue tomada en serio por los Grammy. Claro, como no tenía reggaetón ni coreografía de TikTok, pues bueno, nunca la pelaron. Esta canción es tan bonita que si no te mueve algo por dentro, revísate. Podría ser un político. Vámonos con el siguiente tema. Well, the landslide will bring you down, down. Fleetwood Mac es de esas bandas que tienen más drama que una telenovela mexicana, pero con talento de sobra. Y entre todo el pleito amoroso que traían, de pronto Stevie Nicks se aventó esta joda llamada Landslide. Una canción escrita desde la nostalgia, el miedo al cambio y el inevitable paso del tiempo. Una canción que te deja viendo el techo mientras cuestionas todas tus decisiones. Pero el Grammy no le dio absolutamente nada, ni una chingada nominación. Landslide apareció en el disco Fleetwood Mac de 1975 y aunque no fue sencillo oficial en su momento, se convirtió en una de las canciones más queridas del grupo. Y con razón. Voz suave, guitarra acústica y letra demoledora. Una de esas canciones que no necesita más que honestidad cruda y una buena interpretación. Y los Grammy, calladitos, como si no existiera. Esta canción es tan buena que si la escuchas en domingo por la tarde, seguro te dan ganas de escribirle a tu ex y luego ponerte a llorar. Vámonos con el siguiente tema. No cabe duda que es verdad que la costumbre. Rocío Dúrcal no necesitaba autotune, ella nomás abría la boca y el alma se te salía por la nariz. Esta española se nacionalizó mexicana por mérito musical. Ojo, estoy diciendo por mérito musical porque nadie sufría con elegancia como ella. Y en Costumbres, que salió en los 80, como parte de su era dorada con Juan Gabriel, nos dejó un clásico que no tiene ni una pinche nominación. Grammy mis polainas. Creo que en esa época todavía no existía el Grammy Latino, pero la neta es que sí se lo merecía. La canción es un monumento al despecho, una mujer que no solo acepta que la engañan, sino que ya hasta se le hizo costumbre. Eso no es amor, eso es resistencia emocional nivel Jerry. Y aunque Costumbres fue un trancazo en toda América Latina, para los premios pasó desapercibida. Claro, como no tiene 400 escritores, ni dice mami chula cada 3 segundos. Esta canción es tan poderosa que te dan ganas de hacerte un tequila, aunque sea las 10 de la mañana. Porque ya saben, por ahí dicen que antes de las 12 es pecado. A mí me vale más, yo empiezo a chupar desde las 9 de la mañana. Y sobre todo, con estas rolas. Vámonos con la siguiente porque este playlist está buenísimo. All the clothes are tiny dancer. Tiny Dancer es como un abrazo largo en carretera, con los lentes puestos y el alma deshecha. Elton John la compuso en 1971 con Barney Taupin, y aunque hoy es una de sus canciones más queridas, en su momento fue ignorada olímpicamente por los Grammy. Sí, porque al parecer en los 70 premiaban más la coca que el talento. La canción es suave, melancólica, elegante y tiene una letra que pinta un retrato perfecto en el desamor en Los Ángeles. Una joya que no necesita gritar para quedarse contigo toda la vida. Pero claro,
Los Grammy prefirieron premiar canciones que hoy no se acuerda ni la mamá del que le escribió. Tiny Dancer, ignorada. Injusticia absoluta. Esta rola es tan buena que si no te gustó, seguramente escuches corridos tumbados por voluntad propia. Tú los eliges. En fin, vámonos con el siguiente tema de este playlist, que está excelente. Oye, ¿cómo va? Mi ritmo bueno para gozar. Como se los dije al principio del programa, excelentes temas a lo largo de este playlist. Carlos Santana no toca la guitarra, la seduce, la soba, la hace sudar. Y en 1971 nos tiró Oye, ¿cómo va? Una bomba latina lanzada en un tema de Tito Puente, pero con un riff sabroso que hasta los gringos con 2 pies izquierdos lo bailaron. Y ni así le dieron un chingado Grammy. Santana combinó el sabor latino con el power del rock psicodélico. Oye, ¿cómo va? Fue parte del disco Abraxas, que fue un éxito total y transformó la percepción del rock latino. Pero para los Grammy de aquel entonces, un latino que tocaba rock era como un unicornio tocando timbales. No sabían qué hacer con eso. Así que lo ignoraron olímpicamente, pura visión, cero reconocimiento. Sin embargo, este tema suena tan fresco que si lo escuchas actualmente, la neta es que está muy vigente y suena con todo. Vámonos con el siguiente tema de este playlist de canciones que debieron haber ganado un Grammy aquí en la música de tu vida. The Clash llegó en 1979 con una patada en la puerta y un fuck you al sistema. Eran punks, pero con cerebro, ritmo y discurso. Y London Calling fue su grito de guerra contra el colapso social, la censura y hasta la radiación nuclear. Grammy, ni soñarlo. La canción es el título de su tercer disco, un álbum considerado uno de los más importantes de la historia del rock. Pero cuando salió, los previos estaban más ocupados dándole gramófonos a música de ascensor. The Clash venía a patearte el alma y a recordarte que el rock también podía tener mensaje, rabia y dignidad. Pero claro, no tenían traje de lentejuelas ni bailaban sincronizados, entonces nada de Grammy para ellos, ni un gracias. Esta rola te cachetea mejor que tu mamá cuando reprobabas matemáticas, pero con más ritmo, la neta. Vámonos con el siguiente. Por un beso de la flaca daría lo que fuera. Por un beso. Jarabe de Palo no llegó a pedir permiso. Llegó con una guitarra, una voz rasposa y una flaca que te enamoraba con solo un verso. Y aunque Medio Planeta la tarareó, los Grammy se hicieron los sordos. La flaca salió en 1996 y fue como una epidemia melódica. Todo mundo la cantaba, aunque no supiera qué carajos era. Un beso de esos que se dan por las esquinas. Ay, se los dejo de tarea, ustedes imagínenselo. Un tema que mezcló pop, rock y ese rollito medio tropicalón que Pau Donz manejaba como un poeta callejero. Pero los Grammy estaban ocupados premiando a los de siempre, ya saben. Música para dormir en el elevador. Jarabe de Palo no ganó un Grammy, pero ganó lo que importa. Tu corazón y tus pedas. Es lo más importante. Vámonos con el siguiente tema porque todavía nos quedan 2 canciones muy buenas. Stevie Wonder es el tipo de artista que si estornuda, suena afinadito. Y Superstition de 1972 es de esas canciones que deberían sonar cada vez que uno prende el coche. O la vida, porque también se prende. Este tema fue un éxito monumental, con ese clavinet que parecía hablarte al oído y una base rítmica que te hace mover el cuello como si te hubieran puesto aceite 3 en 1. Pero aunque Stevie ganó un montón de Grammys, esta joyita en particular fue ignorada en su momento. Sí, increíble pero cierto. Ni mejor canción del año, ni mejor interpretación, ni nada. No le tocó ni madre por esta rola al señor Stevie Wonder. Y si esta rola no ganó un Grammy, entonces la neta el Grammy no merece a Stevie Wonder.
En fin, ¿ustedes qué opinan? Déjenlo en los comentarios, porque esta rola es excelente. En realidad todas. Ustedes díganme qué opinan en los comentarios. ¿Cuál de estas sí debió haber ganado? O a lo mejor todas, no lo sé. Vámonos con el siguiente y último tema de este playlist, porque está buenísimo. Pablo Milanés no escribió una canción, escribió una condena emocional a cadena perpetua. Esta rola es de esas que no necesita coreografía, ni autotune, ni 1000 productores. Con una guitarra, una voz y un te amo dicho a quemarropa te deja deshecho. La escribió en los 70, enamorado hasta las chanclas, y se volvió un himno del amor con los dientes apretaditos. Este tema es para esos que cantan llorando o borracho. O los dos, ¿por qué no? También se puede. No ganó un Grammy, porque los Grammy nunca han premiado canciones que te partan la madre, pero despacito. Y Yolanda es eso, una cachetada dulce, pero que todavía te arde. Esta canción no ganó un Grammy, pero ganó tu recuerdo, tu llanto y tu silencio incómodo cuando alguien la pone en una reunión. Y ahí lo tienes, 10 cancioncitas que no ganaron un Grammy, pero sí se metieron en la historia a patadas, porque una cosa es tener premios en la repisa y otra es tener canciones tatuadas en la memoria colectiva, que es lo más importante. Grammy, no gracias, mejor que mi canción viva en el karaoke, en la peda, en tu playlist, en tus lágrimas, en tus sonrisas, porque para eso es la chingada música. Yo con esto me despido, no sin antes recordarles, activen la campanita, compartan, suscríbanse, déjenme un super gracias o únanse como miembros y dejen su respectiva cooperacha. Un abrazo de su amigo el Tata Tiu, adiós. Oh,